do fillande. Ken bire jama be ga ri me ɲi Isa Almasihu noxun ŋa, a wujunun jaatun baka. Ma soron ga ɲaana xoyu sikki me tanin kamma. Isa jonŋa sefeni xara lemon pina a da. A ti da, xari du korosi Farsi ganko lewirin ŋa. Ken ga ni munafaxaxun ŋa. Fo moxonten cu bangene. Gundon cu tuyini. Ken ɲa sabu da, xa ga na fo fo ko biten ŋa, a ga rini mugi kiran xullen ŋa. Kebe ga mullin koni na xattorun ŋa kompo biten ŋa, a wo gangini xuben kamma. Men ɲaŋo, na ka xada. Kubeni ga yonkin bagandini feten ŋa, i ra ga ntaxa fofo tana ɲaana ken palle, xa maxa kanu kun ŋa. Xa ga xawa kanna fo be yi, na ka xada. Xa kena layi. A ken be ga nan kari, a ra ga n cedde jahannaba yi. Yebo, na ka xada. Xan xawa kanna yayi. Yele miso kereginti ga gere godo miso filli ba. Bawi na fallo xe ɲani. Xa ganta Alla mu mungi du bana be suyi. Hara hayi maɲinten cu jaten tuyinten ɲaana Alla maxa. Ken kun ŋa, xa maxa joti. Xa yan posu yelli mese gebuyi. Sere wo sere ga na sere tinke yi soronjon ŋa. Sigen kota, nke be ga ni sere lemmen ŋa. N xaw sere ne ta kama ni ɲogo ayi. Alla mele kannun jon ŋa. Xa sere be ga ni na keri soroncu jon ŋa. Nke xa wa kaman na kerni Alla meli kannun jon ŋa. Sere wo sere ga na sefe bure ko sere lemmen da, yanpe ŋa ɲaana kama maxa. Xa sere be ga na Alla fanka sinnen toxon bonondi, yanpe nti ɲaana ken kama maxa. I ga na xaraga na xadeni Allan xarankan ŋa, ma yimmanko, ma fankamani mbanŋe. Xa ga n xawa du fasana moxo be, ma xa ga n xawa fo be kono, ken joten na ma xaraga. Bawo xa ga n xawa ke be kono, Alla fanka sennen ŋa xa xaranŋundine yi ken cigira suyi. Yugo yogo di du toxo Isa da jama ke noxon ŋa nanti, xaranmoxo, a kin gira da, to faba gede nabure be toxo maxa xeyi, a ni n taxen kini ŋa. Isa ta da, yugo ke, sere su min taxundi, ti na ɲa xa da kiiti kutana yi, walla xa na ɲa xa da nabure taxandindana yi. Ken palle a ti jaman cu da, xari du korosi, xari du raga bakka naburen xanu yi moxo buren maxa. Bawo hadamarenmen naburen ga na gabo moxo wo moxo, a nabure ke ra nta yonkin kisini. A yille ke mesela xa koni da ti, ke ɲa yugu banna yogo ayi. Soxen ge linŋo yi moxo siri. A simme na du tirindi ti, yali ni manne deberini sasa. Nger soxo foni beni kita, i mere ranti maxa. Ken palle a ti du da, nga fo be ɲaana sasa, n payi moro ɲa karana, na ɲille fo xoro tagana, ni ɲille ndin kite fon curi noxon ŋa. Na ko du da xadi ti, ɲigo, naburen gebe ŋa maxa, a ga sine gebe dangindini, du laxa fiya, yiga an nan mini, an nan canga. Xa Alla ta da, haqila loxe ke, an ga kalla wuro ke su. Ken kun ŋa an ke nabure su, a ɲaana ko xa xalle. Isa ti xadi, sere be ga naburen geben kapa me dudan taxi, a kama ŋa la halani kundu ayi. Xa Alla ke maxa, a kaman peti bannayi. Ken palle Isa ti xaralle monda. Ken cabuda, ŋe kona xara ti, xa maxa xamme xa bireyen ŋa, xa ga fo be yigana. Xa maxa xamme do xa foton ŋa, xa ga fo be rondini. Bawo bireye ɲan xoto bira do ŋa, fete ɲan xoto fete fata do ŋa. Xari yelinŋun payi, i nti tifini, i nti fetene. Konpen ti maxa naxa faga noxon ŋa. Maran ti maxa. Xa Alla wi naxa fana. Xa yan posu yelinŋun ŋa buru. Kona xayi. Hammi sabuda, a ra ga hari subure kappi wuyin ŋa. Xa ra ga nti foda fi buccinen ŋa. Manne xa sabuda, xa ga hammini do fi xoreyi. Xari gunnen cokkun payi. I ga funtini nan pugu moxo be. I nti gollini. Sakketi na miri. Na ka xada nanti, hari tunka Silemanu di keme bannaxo, a ma demu yiran parampere rondini, a ga soku ku bana be fugen parampere bakka. Gunnen cokkun be gani kuyi lenki. Alla gedi fetu fata. Xumbeni serini yimbe ɲa yi. An ta xa ku ɲa fetu fata nan dinante soku kuyi ba. Xa tan xa na xulloxene de. Ken kunŋa, xa ga kebe yigana, ma xa ga kebe minni, xa maxa hammi ma haqilun ga bono. Dunare muɲa hammini ku fini murunde ŋa waxati su. Xa xa faba Alla wotu, xa kun hajun ga fo be. Xa, xa ra tunkaxu ɲa muru fina, a na ke su kafa xa maxa. Xa bene ga su ke dinŋa, xa maxa kanu. A ra xa faba saga ni tunkaxun kina xa yi. Xa ra xa na bunun gaga, ni jonkon cerexi miskinun ŋa. Xa ra xalisi ro fuwa kita, fo be ga nta bonno. Xa ra naburen kafu me kan xote ɲa yi, Alla banŋen ŋa. Xa naburen nta sankunu no ŋa abada. Fe a na kitte ra nta kitana. Xase xa ra nta bonondini. Bawo an naburen ga noxu be yi, an condomen xa no ɲa yi. Xa naxanun citinton na ɲi. Na xa lanpanin kumunton toxo xa maxa. Xa ɲa xo soro be ni gi kama ɲugon duku. A ga gilli ɲaxanŋa. Kuda ganari na bafen konko tannu. I na fo laxen ŋuɲa da. Wuliniŋontaxun ŋa komo da. Ku be ni, i kama ɲugon ga na yille rini, a gi yini yaxon ŋa. Ŋa kona xa ra tonŋun ŋa. A wi naxanen citini. Ni moxon cirondi yigeyen xande maxa. Na yiganden kiniya. Ari ya ŋa na gamu hari wuron taxande filla ma taxande sikka ɲa yi. Ni ɲi yaxon ŋa. Wulilungontaxu ŋi da. Xar famu siri nanti kagumen ga ɲi feyana li waxatin tu. Anti feyana ŋalla roni kanga nan peyi. Xa xa na xa moxon cirondi. Bawo xa nti duro sere lemme li birentaxun. Ken palle Pierre ta da. Xaranmoxo, an di ke mesela ku ku bani a da ba? Mandi ko seren cu a da? Kama ɲigo ta da. Goliɲaŋana fontuwana duntengen ni ko bane yi. Ken ni sere be kama ɲugo ŋeri kan xalife yi. A ga ta na korosi. A na yiganden kini komo kuttun xa yi waxatin ŋa. Ken goliɲaŋana ni wuli linŋonte ɲa yi. Sella kama ɲugo ŋa na ri na ɲi ken golle kamma. Tonŋu, na ka xa da. A kama ɲugo ke worini kitir foni su xalife yi. Xa, sel goliɲaŋana ke ga na du toxo nanti, n kama ɲugo lele rini. Nan xanu komo yugundo komo yaxarun ŋa ni katu. Na ɲige, na mini maga mande. Kama ɲugo ke xo siri kota be a ga ma du da taxu. A do waxati be a ga nte tu. A wo yangan xatana yangan xate be danxana xuntan belini nda gan xawa. Kome be gi kama ɲugo linŋuntu. A ga bara linŋu ke deberini. Ken ke ti jaren ŋa gabono. Xa kome be ga nti kama ɲugo linŋuntu. A ga na ke ti golle deberi. A ke ti jaren ti gabono. Fo gabe gi kini sere be yi. Fo gabe muri na kama ɲa maxa. Fo gabe ga na xalife sere be yi. Fo gabe muri na xa ya yi. Liti yimbe wa yi ɲiɲe ɲaxen kamma. Yimbe ke ga n kumi. A ya ɲi galliŋi nda siri. Tora xote nan xawin kitana. Ne hamme xore xa ya noxo ŋo do tora ke gin kitana koyi. Xar simma tilli ti gemme ɲa yi duna yi ba. Ayi. Meri ti gemme yi. Li ti me waliye ɲa yi. Bawo keta, soro kerege ga kayi, soron ciki do fillo ŋa me walini. Yugo ndi re ɲugo ŋa me walini. Re ɲugo ndi fabaw me walini. Yaxare ndi re ɲaxare ŋa me walini. Re ɲaxare ndi maw me walini. Yaxare ndi re ɲugo ɲaxe ŋa me walini. Yaxare ndi kina maw me walini. Isa yille tini jamanda. Xa ga na tebu lengeri, a ga bogu ken xenna ŋa. Xa na xosti, kammen ŋa texene. Kammen texene xa mene. Xa ga na fanke ŋari gili ti bambogu ŋa, xa na ti, tewoye ŋa bakka. Tewoye mbakka xa. Ku Allan kan nan belni ku. Xaw kammundo ɲiɲe ŋal halanintu. Aywa, manne xa sabuda, o ga waxati kebe i sasa, fini beni ga kamma na ɲeŋi, xa ga mi famu. Manne sabuda xay meni ganti jatire ge ɲana, na fi tolongonton deberti duyi. Aywa, sere be ndan xiri kite, duru xota nda na me famu. Sada xa ga jofene kiti kutiraŋa. Kenge fe, a na maxan kini kiti kutanaŋa. Kiti kutana ngan kini polisiriŋa. Kun xa ga lono kosoŋa. Na kanda. Ante bakka kosoŋa, na hari tama bane tambon toxo an xandeŋa, an ga ma tuga.